Awo. Ate, ate, ate. Owula, bɛ oya sɛɛ dɔŋŋ bɛ ni. Nɛkɛ ojɔ bii lɛ, amɛye fai yɛ maŋ mli. Hewɔ wɔbaabi akɛ, wɔmajiatsɛmɛi kɛ wɔ Gamɛi ajɛ Gamɛi tsɔ, kɛ wɔkɛ wɔtsu baahai mɔ ko lɛ, wɔkwɛ gbɔmɛi kpakpai, ni wɔkɛ wɔtsu ahai, wɔkɛ wɔtsu akahai mɔ ko kɛkɛ, ni esa ni ebaye wɔ awui. Ejaakɛ nyɛbaabo plama nɔ toi yɛ be tɛŋŋ nɛɛ, nyɛbaana akɛ nyɛbaanu lɛ, akɛ agbe mɛnɛ, nyɛbaanu lɛ mɔ tsutsɛ lɛ ntsɛ ni lɛ ntsɛ, ni eha etsu lɛ, lɛ hu ayagbe lɛ. Hewɔ wɔyɛ wɔ Ghana shi wɔbɛ miishɛɛ yɛ wɔmaŋ mli. Hewɔ amralo akwɛ, ni nɔ ni sa ni efee, ni oblayei lɛ hu amɛha ni amɛhiɛ aka shi. Jeee kɛ mɔ ko kɛɛ emɔ 1 cedi, oata ba ni eha bo 1 cedi lɛ, bo onyiɛ sɛɛ, bo okɛ lɛ yaa, kɛkɛ eyakpata ohiɛ. Hewɔ wɔbaakpa fai ni amɛfee vigilant kɛha wɔmaŋ, amɛhiaa wɔ, amɛji wɔ future leaders yɛ maŋ mli. Koni amɛkwɛ, nɛkɛ oblahii 12 years kɛkɛ ahiɛ wɔ kɛ nibii, wɔmiikpa fɔlɔi afai. Ni amɛkwɛ ni amɛbu amɛbii ahe jogbaŋŋ eha wɔ. Ejaakɛ amɛji wɔ future leaders, kɛji wɔha ni amɛhiɛ shwie shi lɛ, wɔsɛɛ namɛi baadamɔ shi aha wɔ? Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai ni amɛha ni nitsumɔ kɛ nikasemɔ, mɔ ni kɛ onyɛɛɛ oya skul lɛ, ha ni ninenaa nitsumɔ afo nɔ. Kɛ otsi obɛŋkɛ wɔteŋ mɛi komɛi, wɔkɛ bo baawo he komɛi. Akɛ mɛi komɛi wo nikpɛɛ, mɛi komɛi fee hairdressing, mɛi komɛi je jara. Hewɔ oblayei amɛhiɛ awa. Amɛhiɛ awa, jeee hiɛ ji nɔ fɛɛ nɔ, shi kɛji ohiɛ wa, no ji ekpakpa, ani ohiɛ awa ni akɛ lɛɛlɛŋ ojara wa. Yoo ji bo. Ejaakɛ mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ lɛ ntsɛ, atsɛɔ mi Naa Odakai, ojara wa the first. Tswa ni omanye aba. Mɔ fɛɛ naagbee sane, baafee ni afee be kuku nɛɛ, Ga maŋ nibii ja mli. Ejaakɛ kɔkɔ yɛ ba wo mli lɛ, otsi ko ni wɔna akɛ, nɔ ni ji Achimota Forest, ahe wɔ. Nɔ ko nɔ ko, ani jɔɔ nɔ baawie kɛtsɔ. Nɔ ni mawie ji, kɛ mɔ ko kɛɛ ahe wɔ dɛŋ, namɛi ni ahe wɔ dɛŋ? Wɔmaji onukpai komɛi nɔŋŋ ni hɔlɔ shishi. Hewɔ wɔbaabi amɛ. Kɛji wɔhɔ̃hɔ̃ wɔhe nibii fɛɛ, mɛi ni baaba future ni, taflatsɛ, wɔsɛɛ nɔ bɛ ni mɔ ko miiba ebata sɛi nɔ. Mɛni ebaana ni ekɛbaaye sɛi, mɛni ebaana ni ekɛbaakpla maŋ? Hewɔ wɔbaakpa amɛ fai ni nibii ni ahɔ̃ɔ amɛkudɔ mli. Ejaakɛ ŋmɛnɛ kɛ otee Ashanti, ni otee North, miifa gbɛ waa, ni otee North, ahɔ̃ɔ shikpɔŋ aha bo nakai yɛ jɛi. Shi ŋmɛnɛ baakwɛ, shikpɔŋ lɛ ntsɛ ni ji La bii ashikpɔŋ kɛ wɔ Gamɛi ashikpɔŋ. Kɛji a-fight ni akɛɛ ahe yɛ amralo lɛ dɛŋ ni ahe lɛ, kɛkɛ amralo lɛ nɔ edɔ ehe. Kɛkɛ wele shika fiofio ewo wɔ mɛi komɛi akotoku amɛkɛ amɛmusuŋ. Amɛmusuŋ kɛ hɔmɔ ni amɛkɛnyiɛ hewɔ, kɛ aha amɛ shika fioo lɛ, kɛ amɛle akɛ bɛ, je lɛ fɛɛ nɛ ba amɛya. Shi it's better akɛ obaaye ohia ŋmɛnɛ, ni wɔsɛɛ ni o-achieve nɔ ko kpakpa yɛ omaŋ, ni gbɛ youth lɛ ni baa, wɔsɛɛ ni amɛ hu amɛbana nɔ ko ni amɛtsu. Ŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, kɛ akɛɛ, ŋmɛnɛ, ato afee factories komɛi kɛ nibii yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ, shikpɔŋ namɔ ehe baawa? Hewɔ wɔmiikpa majiatsɛmɛi fai. Kɛ akɛɛ amralo bii amɛhe wɔshikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ, miiblame mɔ ko, miiblame wɔmajiatsɛmɛi komɛi lɛ ntsɛ. akɛ amɛkwɛ ni amɛkpa shikpɔŋ hɔɔmɔ kɛ shikayeli nyafunyafu, obaana ni akɛ lɔle gbonyogbonyo kɛkɛ akɛyawo shikpɔŋ 2 acres, 3 acres, baata mli, ejaaa gbɛ. Wɔkwɛ ni wɔkpa nakai maji anibii lɛ, ni wɔha ni wɔbii lɛ ni yɔɔ maŋ mli amɛna wɔhe fɛɛnamɔ. Kɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ akɛgbele factory ko lɛ, gbekɛ ko baanyɛ eyabote mli ni etsu nii, ni lɛ hu ena edaaŋ ŋmaa ni ebaye wɔ. Nɛkɛ basabasa feemɔ kɛ nibii nɛɛ efeee eko. Hewɔ majiatsɛmɛi, minyɛmimɛi, miikpa nyɛ fai ni wɔkudɔ mli. Lɔle gbonyogbonyo ni akɛtsakeɔ shikpɔŋ 3 acres lɛ, miikɛɛ amɛ majiatsɛmɛi amɛkpa. Ejaaa hiŋmɛi nɔ. Ni lɛ ŋtsɔ yɔɔ shikpɔŋ lɛ ŋtsɔ maŋtsɛ kɛ bo baaba play. Hewɔ enɛɛmɛi esa ni wɔkwɛ ni wɔle wɔhe akɛ wɔnyɛmimɛi ji wɔ. Ni suɔmɔ kome aba wɔ. Ni wɔfee ekome. Ejaakɛ wɔkɛ Ga-Dangme lɛ, wɔji gɔnti lɛ, ni wɔji ŋoo lɛ. Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai ni amɛkwɛ. Achimota ni akɛhiɔ, nɔ mɔ ni hiɔ yɛ amɛ. Kɛ awoko shika ni akpa ko mɔ ko lɛ, mɔ ko heee property yɔɔ dɛŋ. Kɛ mɔ ba nɔ kɛ ehɔɔ, ebaanyɛ eforce bo, enyɛɛɛ eforce bo. Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai. Wɔmiikpa amɛ fai ni amɛte shi yɛ enɛ he. Ni amɛkpa properties lɛ kɛ nibii hɔɔmɔ. Kɛ government lɛ ba, kɛkɛ amɛ hu amɛba hɔɔ nibii lɛ. Kɛkɛ wɔtaoɔ maŋ. Beni wɔba ni abaahɔɔ wɔnɔ fɛɛ nɔ yɛ he. Wɔnaaa nɔ ko. Wɔnaaa nɔ ko ni wɔbaa point akɛ enɛ, wɔ Ga-Dangme wɔ wɔnɔ. Beni wɔbaana fɛɛ tsɔmɔ gbaa nɔ ni wɔsɛɛ, kɛ wɔkwɛ naa wɔbaa beg gbɔi dani wɔbaaye nii. Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai ni amɛhele shi yɛ nibii komɛi ahe. Wiemɔ mawie lɛ fioo, tswa ni omanye aba. Atale, atale, atale. Wolo, atale. Toibolɔi, miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye ekoŋŋ, miiba nyɛ do omanye. Mɔ ni nyɛnaa mi nɛɛ, migbɛi ji Nuumo Mensah ni ji ejwɛ, Teshie Gbuwa Wulɔmɔ. Alɔgɔ bi alɔgɔ, kɛ olɔgɔ malɔgɔ bo. Yoo, ŋmɛnɛ efee gbi krɔŋkrɔŋ gbi kɛha Okpeleje. Akɛ Gamɛi, wɔfee kpoo. Baashɛ otsi etɛ maŋ mli nɛ. Wɔbote nyɔɔŋ kome maŋ mli. Kpoo ni wɔfee, wɔfee kpoo ŋmaahilɛ kɛ sɔlemɔ kɛha jeŋ koji ejwɛ fɛɛ. Jeŋ koji ejwɛ, kɛ wɔkɛɛ jeŋ koji ejwɛ, Africa kɛ Europe kɛ wuoyi kɛ kooyi. No ji wɔsɔleɔ wɔhaa. Ni ŋmɛnɛ gbi lɛ, Ogbere Dantu, eŋma krukru bi lɛ kɛ oshikpɔŋ, ebɔ mɔdɛŋ, wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔyi ŋmaa kɛ sɔlemɔ. Ni wɔbote ŋmaa ŋmɔ mli wɔna akɛ oo, lɛɛlɛŋ, wɔshade kɛ wɔnɔyaa kɛ shwelemɔ efee wɔnɔ. No hewɔ ŋmɛnɛ, nitsumɔ wɔtsuɔ ji wɔfa ŋmaa kɛha Ogbere Dantu. Wɔna akɛ shi dani abaje kpo lɛ, obaho bleku, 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 mɛni ji shi? Kɛ akɛɛ bleku oo, bleku lɛ, ni tsɔɔ akɛ thorn, ni ji nugbɔ, ni nɔ eshwieɔ wɔnɔ, no ji bleku oo, bleku. No bleku, aba nɛ eshwie wɔnɔ, ni ekpla wɔ adidɛŋ, ni ekpla wɔ kanjo, ni wala kɛ jɔɔmɔ afee wɔnɔ, ni afee alɔgɔ ni eba nina wɔ. Kɛ atsi wɔ ta, akɛɛ akɛ wɔyɛ. Yoo, kɛ ona akɛ wɔwɔi eyi mɔ shi lɛ, wɔwɔi awo amɛ ekoŋŋ. Ni ŋmɛnɛ gbi lɛ, Dantu Ogbere Dantu yafa ŋmaa krukru bi lɛ shikpɔŋ. No hewɔ esa ni amɛkɛ shɛɛ wiemɔ ko aba Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, kɛ Dede kɛ Kɔkɔ, koni ana akɛ wɔnitsumɔ wɔtsuɔ lɛ, wɔye omanye. No hewɔ ni wɔye eyi mɔ shi lɛ. Ofainɛ, wa wulɔmɔ yɛ Teshie. Wɔ, mɛni nifeemɔ ni sa fɛɛ Ga Mashi. Wɔtee, eba lɛ tɛŋŋ ni wa wulɔmɔ yɛ Teshie. Ani, ni ebawa nifeemɔ yɛ mɛni, na ko Ga Mashi. Amɛ ko lɛ sane ko yɛ ni, eyɛ tsutsu blema sane. Yoo, blema kpaa nɔ ni atsa. Wɔkuu feɔ wɔsu. Ni nyɛbaana mi nɛɛ, eni tuuntu ni damɔ nɛɛ, minaa mawe, kɛ minii mawe. Akɛ wɔ Amatsɛ We bii lɛ, wɔjɛ Asɛrɛ. Ni ji eni tuuntu ni damɔ nɛɛ. Ni wɔyɛ Gbua, yɛ Asɛrɛ. Ni biɛ wɔjɛ, dani wɔto Teshie. Ni wɔgbo kɛ gbo yɛ naa nɛɛ fɛɛ, shibaa, ŋmaadumɔ, kɛ ŋmaafaa, kɛ Odeda gbɛ gbelemɔ fɛɛ yɛ mli. No hewɔ nyɛnaa mi yɛ biɛ. Ejaakɛ miho town nɛ. Nɔ ko ni okɛbaashi sɛɛ? Nɔ ni mikɛbaashi sɛɛ maha maŋbii akɛ, bianɛ mina akɛ wɔkusum gbo. No hewɔ oblahii, oblayei, nyɛbaa hiɛmɛiji akuɛ, nyɛbakasea nii. Ni wɔsɛɛ, akɛ Odakro bibii, amɛtsɔmɔ Odakro bibii. Ni kɛ ŋa shi eshwɛ ŋa titi. Kɛ nyɛbakase kusum mli lɛ, wɔsɛɛ nyɛji namɛi? Nyɛtsɛ nyɛkwɛa nɔ ni yaa nɔ yɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ. Akɛ taflatsɛ, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔi fɛɛ ni bayeɔ maŋ hiɛnyiɛlɔi, amɛshia yɛ Ga, amɛ office yɛ Ga, amɛnitsumɔ yɛ Ga. Ni Gamɛi, wɔ nɛgbɛ wɔjɛ, kɛ nɛgbɛ wɔyaa, kɛ nɛgbɛ wɔshɛ? Akɛ taflatsɛ, aye amralo lɛ, wɔyeee eko. Wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ amralo lɛ mli, wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛhaa Ga akɔ mba kpa ni ebu, koni Ga ana Ga. Ni shi ni damɔ nɛɛ, edɔ mi waa akɛ taflatsɛ, akɔlɔ Ga shikpɔji ni jeee Ga maŋbii. Wɔnyɛŋ wɔya he ko wɔyakɔ Ga maŋ shikpɔŋ, wɔyakɔ Akyem maŋ shikpɔŋ, aloo wɔyakɔ Ashante maŋ shikpɔŋ, aloo wɔyakɔ Frafrabii ashikpɔŋ. Shi Ga he ejɔ. Ni wɔkɔmɔ wɔyi, be kɛ gbo yɛ naa nɛɛ fɛɛ wɔkɛ wɔyi yaa court. Kɛ awo maŋtsɛmɛi ni akɛɛ jeee lɛ, awo wulɔmɛi ni akɛɛ jeee lɛ, wɔtsɛmɛi ni ba akɛɛ jeee lɛ. Nyɛhaa wɔkpaa enɛɛmɛi feemɔ, ewaaa wɔ. Nyɛhaa wɔfea, wɔfi wɔyi blɔku, ni wɔkɛbɛɛ Ga, ejaakɛ Ga, blɔ afɔmɔ lɛ gɛŋgɛŋ. Ni blɔ kɛ afɔmɔ lɛ gɛŋgɛŋ ni akɛbɛɛ, eba ekumɔ. Kɛji wɔmɔ wɔyi ni wɔfee ekome, wɔkɛɛ Ga Adaŋme. Ga Adaŋme. Kɛ akɛɛ Ga Adaŋme lɛ, esa ni akɛɛ Ga, wɔji gɔnti lɛ, wɔnɔ ji ŋoo lɛ. Nyɛhaa wɔfea ekome kɛ niiaŋ shishi kome, wɔnu niiaŋ shi. Kɛ wɔnu niiaŋ shi pɛ, wɔmaŋ fɛɛ ni ekpa fã fɛɛ, maŋ baadamɔ shi, ebaakɔ mba kpa ni ebaabu. No hewɔ miibi jɔɔmɔ miiha wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ gbɛfaa mli. Mɛi ni bɛ bi, aha amɛ bi. Mɛi ni bɛ wala, aha amɛ wala. Mɛi ni bɛ shika, aha amɛ shika. Mɛi ni bɛ tsuishitoo, aha amɛ tsuishitoo. Mɛi ni bɛ nilee, aha amɛ nilee. Solomon nilee, Abraham nilee, Jacob nilee, Yahweh nilee, Jesus nilee, Muhammad nilee, akɛ eko aduro amɛ. Miibi jɔɔmɔ miiha media fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ. Nakai nɔŋŋ miibi jɔɔmɔ miiha yei fɔyei. Yoo fɔyoo fɛɛ, yoo fɔyoo ni ewo etere lɛ, esɔmɔ mli eshite, ewo eyi ni ewo ebi. Atswa akpe, wɔnɔ akahi mli. Wɔnyɛmimɛi ni bɛ hewalɛ, ni amɛkã hela saa nɔ hu lɛ, atsɛ amɛ kɛjɛ hela saa nɔ, ni amɛbashi wɔnɔ, ni wɔye obɔ, ni wɔbɔ obɔ. Afi alɔgɔ ni baana wɔ, wɔye Gbo, wɔye Gbo yɛ naa. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Wɔnafu efee agblamɔ, wɔnatsu efee nyɔji aha wɔ. Tswa, omanye aba. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, onukpai kɛ oblantai, miima nyɛ dɛŋ omanye. Atsɛɔ mi Odaakɔ Doris, mijɛ Lante Djan We. Nibii pii ni yaa nɔ yɛ Lante Djan We lɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Kɛ ona mɛi enyɔ mɛi etɛ awie he, ona mɛi enyɔ mɛi etɛ awie he. Awie shishi tsɔɔ akɛ, kɛji wɔŋtsɛ blema be ni ji gbekɛ ni nyɛbaafã, ni wɔŋtsɛ miigbɔ biɛ, anaa wɔŋtsɛ egbɔwimɔ, kɛji mɔ miiya ni awie lɛ, ele bɔ ni efeɔ ni ewieɔ ehaa. Shi bianɛ, wɔŋtsɛ ni egbɔ biɛ, ni egbɔ biɛ, ni ana egbɔwimɔ ni egbɔwimɔ. Kɛ enyiɛ, mɛnɛ kɛɛ Nungua nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ Kpone nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ Teshie nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ. Ni wɔnaaa naa. Kɛji mɔ ko aya ŋmɔ mli, ni mɔ ko fo gbɛ mli lɛ, anu lɛ akayi lɛ. Shi kɛji mɔ shɛ biɛ nɛɛ, ni ana wɔ, na wɔdiɛŋtsɛmɛi, oyɛ right ni esa ni oshi lɛ. Kɛ oshi lɛ, ebɛ sɛɛ, because okusum ni eta ni efite. Onukpai, miito nyɛ taflatsɛ, miiba nyɛ dɛŋ omanye akɛ nyɛkɛ nyɛnaa ama shi yɛ nɛkɛ wiemɔ ji nɛɛ nɔ. Enyɔ hu, mikɛɛ bɔ ni afɔ nɛɛ, nakai akɛ ŋmaa ŋshɔ mli. Ni ŋshɔ ni aŋmɔ mli lɛ, wɔnaaa loo wɔye. Coastal loo etsɛ coastal ni awo lɛ tsofa ni emli ewo nibii. Ekɛɛ ahɔɔ awo. Ekɛɛ shi. Court aya, akɛɛ ekome 5 cedi kɛ 10 cedi. Mi nɛkɛ nyɛmaha mi 10 cedi because miyɛ free education. Onyɛmaha mi 10 cedi, onyɛtswa omanye aba. Wɔdiɛŋtsɛmɛi hu, amɛ support nɛkɛ yoo ni yoo akɛ ana amɛ. Enɛ hewɔ mɔ ko kɛjɛ Kpone, Nungua kɛshi eba ni ebagbɔ biɛ. Ni jeee Kpone wɔyɔɔ biɛ, ni jeee Nungua wɔyɔɔ biɛ, shi Ga wɔyɔɔ. Ni etsɛ ni yɔɔ biɛ. Egbɔ biɛ ni jeee fɛɛ naa eshi wɔŋtsɛmɛi nɛɛ, egbɔ biɛ. Nyɛtswa ni nyɛmanye aba. Mɔ fɛɛ miibɔ odɛŋ manye. Manye ba. Ofainɛ obaha mi ogbɛi. Atsɛɔ mi Nii Lante Otanka ni ji enyɔ. Ofainɛ, efeɔ mi akɛ be ko ni ho kɛ nyɛ nɔ ni je kusum lɛ shi yɛ biɛ. Wɔna akɛ ŋmɛnɛ hu kusum ko etee nɔ, mikɛɛ mabi akɛ ofainɛ ŋmɛnɛ mɛni kusum pɔtɛɛ ni afeɔ ŋmɛnɛ? He ni mikɛ bo wieɔ yɛ nɛɛ, atsɛɔ biɛ Dantu We. Biɛ ajɔɔ naa kɔɔtɛ kɛtoɔ Hɔmɔwɔ he gbɛjianɔtoo fɛɛ kusum ni afeɔ dani aye Hɔmɔwɔ. Shia nɛɛ mli ajɔɔ ni atoɔ nakai hegbɛ. Kɛ ato hegbɛ, he ni oyɔɔ ni ji Dantu We nɛɛ, biɛ ji Lante Djan We. Ŋmɛnɛ eyafã ŋmaa, edu eŋmɔ momo, ŋmɛnɛ ji be ni efã. Ni efã nɛɛ mɛi baatsara nɔ, mɛi hu baafã wɔ. Ekɛ Nai baafã naagbee, enɔ Hɔɔ, enɔ Soo lɛ, ekɛ ashwie Odadao. Kɛ ashwie Odadao, abaakane atsi otsi abɔ. Ekɛ abule ŋshɔ. Kɛ abule ŋshɔ pɛ, enɔ Hɔɔ, wɔ mɛi ni wɔtsɔ hiɛ ni ji Lante Djan We lɛ, belɛ wɔbaagba kɔŋ ni tsɔɔ akɛ wɔbaaye wɔ Hɔmɔwɔ. Kɛ wɔye pɛ, enɔ otsi enyɔ, ekɛ Ga eye. Ekɛ baatsara nɔ kɛya maji lɛ fɛɛ ni feɔ Ga State lɛ, ni ji Ga Dangme lɛ, ekɛ fɛɛ hu eye. Nuumo, ofainɛ mabi bo eko, efeɔ akɛ afi nɛɛ hu lɛ, eba lɛ akɛ nidumɔ eyafee shikpɔŋ wa kɛ saji. Ofainɛ afi nɛɛ mɛni ji nɔ ko ni etsake yɛ nɔ ni obaanyɛ oba ni maŋbii baale? Kɛ obaakwɛ, nyɛsɛɛ afi nɛɛ tamɔ bɔ ni owie lɛ, ehiii kwraa, shikpɔŋ bagbi. Shi afi nɛɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Mɛi ni yatee ŋmaa ŋmɔ mli lɛ, amɛye odase akɛ ŋmaa ni ayadu lɛ ekwɛ. Ni no ji nɔ ni wɔkpaa gbɛ. Ni enɛ tsɔɔ nɔ ko akɛ bɛ muji ko bɛ. Hewɔ bɛ moŋ lɛ, nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa ji kunimyeli kɛ omanye ni wɔkpaa ni akɛye Hɔmɔwɔ. Nuumo, efeɔ mi akɛ bei pii kɛ ala gbɛ mli lɛ, wɔnyɛmimɛi ni ji osɔfoi ni ji Christianfoi kɛ Muslimbii lɛ, wɔnaa akɛ amɛgbaa wɔnaa pii. No hewɔ afi nɛɛ hu wɔnaa akɛ nyɛkɛ pii tee akɛ amɛha ni diŋfeemɔ aba. Ofainɛ nyɛna haomɔ ko yɛ jɛmɛ gbɛ lo? Haomɔ ni ana bibioo pɛ, etamɔ nyɛsɛɛ afi lɛ. Mitsɔ hiɛ mida mɛi fɛɛ shi akɛ afi nɛɛ mɛi fɛɛ bɔ mɔdɛŋ amɛye wɔ mla nɔ ni gidigidigidi ko kwraa baaa. He kome pɛ ba yɛ nɔ ni esa ni, shi mɛi fɛɛ bɔ mɔdɛŋ. Wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ tee pɛpɛɛpɛ. Ni miida sɔlemɔbii lɛ hu shi akɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ gbeekpamɔ, amɛkɛ wɔ na gbeekpamɔ kome, total cooperation, ni nɔ ko nɔ ko nɔ ko eyabaaa, wɔfee nɔ fɛɛ nɔ jogbaŋŋ. Mikɛ shidaa ha amɛ fɛɛ. Ofainɛ, kɛ mabi bo ekoŋŋ lɛ, mɛni shɛɛ gbi ni okɛha oblanyo kɛ oblayei ni amɛyɔɔ maŋ kɛha Hɔmɔwɔ nɛɛ ni wɔba? Oo, klɛŋklɛŋ miŋɔ shidaa miha Ga maŋbii fɛɛ kɛ mɛi ni hu jeee Ga maŋbii ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli akɛ amɛyelikɛbuamɔ ji nɔ ni ha ni nɔ ni wɔyeɔ odase ŋmɛnɛ nɛɛ akɛ ni esɔ. Amɛyelikɛbuamɔ eha ni esɔ nɛkɛ. Ni miibi aloo miibo oblahii abii kɛ oblayei abii ni yɔɔ mashi nɛɛ mli akɛ amɛha ni amɛ skul yaa afa. Ejaakɛ tsutsu ko lɛ, obaanyɛ ni ogbe Form 4 nɔ, obaanyɛ okɛtsu nii. Ŋmɛnɛ ebɛ nakai. Hewɔ miikpa amɛ fai ni mɛi fɛɛ hiɛ adɔ yɛ skul, ni wɔsɛɛ amɛtsɔmɔ gbɔmɛi, ni kɛji wɔho ni amɛbatara shi lɛ, amɛwa ni atswa Ga maŋ shi. Ejaakɛ bianɛ tɔɔ nɛɛ, nilee skul yaa ji nɔ ni akɛtswaa maŋ amɛ shi. Hewɔ miibi fɔlɔi hu fɛɛ ni amɛwa gbekɛbii ni amɛfɔ, ni amɛha amɛ tsɔsemɔ. Wɔsɛɛ, amɛhe aba sɛɛnamɔ, amɛha wɔ fɛɛ. Miitsɔ kpaa nɛɛ nɔ miida Yehowa shi kɛha nibii ni etee nɔ yɛ afi ko nɛɛ oo, kɛ afi nɛɛ fɛɛ mli. Akɛ Nyɔŋmɔ afɔte duromɔ eshwie wɔnɔ. Wɔmiiba jɔɔmɔ hu wɔha wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ piafoi fɛɛ, mla woo kpee he ni ji mɛi ni yɔɔ jɛi ni ji MPs fɛɛ. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha amɛ fɛɛ ni amɛkɛ nilee kome kɛ susumɔ kome atswa Ghana maŋ nɛɛ ama shi, bɔ ni afee bɔ ni anuɔ Ghana gbɛi yɛ maŋsɛɛ kɛha toiŋjɔlɛ ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli etsa nɔ daa. Shikome ko, shikome ko, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi, ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Oo, miibɔ odɛŋ manye. Ofainɛ atsɛɔ mi Nii Addo, mijɛ Ribi TV ni bo hu. Yoo, migbɛi ji Asafoatsɛ Nii Lante Onsuro Jah, ni ji enyɔ nɔ Chorkor Asafoatsɛ. Yoo, ofainɛ ŋmɛnɛ wɔna akɛ kusum ko etee nɔ. Kɛjɛ shishijee lɛ wɔkɛ nyɛ nɔŋŋ ni eje kusum lɛ shi. Ŋmɛnɛ wɔna akɛ kusum ekoŋŋ kroko kwraa ni, be ni nyɛje shishi lɛ jeee nakai ni, ŋmɛnɛ nɔ lɛ soro, soro kwraa. Miitao maba akɛ mɛni kusum ni ŋmɛnɛ etee nɔ. Ŋmɛnɛ nɔ atsɛɔ lɛ ŋmaa faa. Ni ŋmaa faa, nibii yɛ mli. Jeee ŋmaa faa akɛ kɛ otee ŋmaa ŋmɔ mli pɛ nɔ, obaana nɔ ni obaadu lɛ, kɛ ofa nɔ oba shia. Shi blema kusum yɛ sɛɛ ni etsɔɔ akɛ wɔ Dantu lɛ, wɔji mɔ ko ni wɔshishi kɛ wɔnitsɔɔmɔ kɛ bɔ ni wɔji lɛ, no ji nɔ ni ŋmɛnɛ nyɛnaa. Ejaakɛ gbɔbilɔi ji wɔ. Ni no demonstration nyɛna ŋmɛnɛ akɛ kɛ ajɛ ŋmɔ mli aba, esa ni agbɔ bi. Koni ana akɛ bɛ gbɔbilɔ, koni etu afi lɛ, eye emuu. No ji nakai kusum lɛ. Ni dani nakai kusum lɛ baajɛ nɔ, kɛ ajɛ ni aba, ni ashɛ su nɔ, dani nakai nitsumɔ lɛ hu ba. Shi be ni wɔbaajɛ shi wɔbaaba pɛpɛɛpɛ lɛ, wɔbaanyɛ klewi kɛ wɔlala lamɔ kɛ be ni wɔnyɛna lɛ akɛ yɛ ŋmaa shigba kɛ ŋmaa dumɔ fɛɛ, be ni nyɛbaana lɛ. Shi kɛ ashɛ nakai jɛmɛ ni ji dumɔ, faa be lɛ, faa be lɛ, ni nɛkɛ demonstration nɛɛ ba. Jeee demonstration kɛkɛ ni tamɔ mɔ ko hiɛ ka he ni efee. Shi wɔ jemawɔŋ diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ ji wɔhe kpo. Ni eha ni wɔna akɛ nitsumɔ ni wɔtsu lɛ, afi nɛɛ wɔnitsumɔ eye emuu. Because miikwɛ afi ko yi nɔ, nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni nyɛna ŋmɛnɛ ebaaa nɔ yɛ nibii ni tee ni ejaaa hewɔ. Shi ŋmɛnɛ ni eba nɔ ni tsɔɔ akɛ bɛ nɔ ni wɔtsu ŋmɛnɛ bɛ owɔ lɛ fɛɛ emɔ mli ni eye omanye. No ji nɔ ni nyɛna ŋmɛnɛ. Yoo, ofainɛ, no mli lɛ miitao mabi bo akɛ, nyɛsɛɛ afi nɛɛ oo ni ji, blɔfo baakɛɛ ni ji last year. Wɔna akɛ nidumɔ kɛ nifamɔ yafee, emli awa fioo, because shikpɔŋ egbi, Nyɔŋmɔ enɛ. Afi nɛɛ wɔna akɛ Nyɔŋmɔ enɛ, Nyɔŋmɔ enɛ jogbaŋŋ. Shi mɛni different thing, aloo mɛni soro kwraa ni happen ni obaanyɛ obagba akɛ afi nɛɛ nɔ fɛɛ nɔ eja? Afi nɛɛ makɛɛ akɛ owɔ lɛ ebu wɔ akɔntaa, ni amɛtsu amɛnitsumɔ jogbaŋŋ. Because kɛ mikɛ mito afi ko yi nɔ, wɔnyɛ wɔduɔ nii ni wɔkpamɔ be lɛ, aloo kɛ wɔdu nii lɛ, Nyɔŋmɔ enɛ, nɔ ko nɔ ko, nu kome po esuee nɔ, ni kɛ wɔba faa hu lɛ, ni emli yafeɔ ntintin kɛ nii. Shi kɛ esa afi lɛ nɔ, eha ni wɔna nɔ ko fioo akɛ bɛ esa ni tsɛmɛi ni wɔyɔɔ, kɛ owɛi ni wɔyɔɔ, wɔha ni wɔhiɛ ahi wɔhe nɔ, kɛ wɔkɛ amɛ nifeemɔ. Wɔkɛ tɔtɔmɔ aba pɛ nɔ, bɛ esa ni wɔba wɔsɛɛ. Nɛkɛ wɔsɛɛbaa nɛɛ, eji nɔ ko ni kɛ wɔ, nakai nɔ ko ba bɛ ja, bɔ ko baakɛɛ bɛ ja 7 years time. Dani abaanyɛ ni asaa aya nɔ ekoŋŋ. Wɔ ni wɔsumɔɔɔ nakai tɔtɔmɔ ba, kɛ nakai mistake lɛ ba, wɔkɛ wɔfee nɔ ko ni wɔyɛ amɛha ni wɔna wɔle pɛ wɔba wɔsɛɛ. Koni wɔkɔ wɔ nakai jajemɔ nɔ lɛ kɛ wɔya. Ekɛfee fɛo, wɔ no ji nɔ ni Yɔɔ mli akɛ afi nɛɛ mina akɛ nɔ ko, because ni wɔdu Nuumo enɛ eshwie nɔ. Hewɔ eha ni mina miishɛɛ akɛ bɛ afi nɛɛ nɔ ni wɔtsu lɛ fɛɛ efee omanye. Yoo, ofainɛ wɔna akɛ bei pii lɛ hu kɛ adu ŋmaa nɛkɛ, oblayei kɛ oblanuu ni amɛba kɛ wɔsɔlemɔbii kɛ wɔ Hausa tsɛmɛi ni ji Muslims lɛ, bei pii amɛtoi yagboɔ ni nakai akafee hoo lɛ amɛfeɔ. Oblayei obaana ni atswa lalaji kɛ nii daa nɛɛ bɛ asafoiatsɛmɛi kɛ wɔnukpamɛi, amɛbote mli asɔlemɔtsu lolo. Mihaaa ni owie pii, nakai nitsumɔ miyɛ mli jogbaŋŋ. Ni ji mi asafoatsɛ Nii Lante Onsroja, ni ji nyɔŋ miyɛ mli jogbaŋŋ. Miyaa nakai lɛ sɛɛ ko. Ni jeee ni ashwɛ. Esa afi lɛ ni mikwɛ akɛ kusum lɛ feemɔ afee tintin. Atsi lɛ ndama fɛɛ yɛ he ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, mikotɛ mɛshi ni mikɛbaabu akɔntaa, aloo mikɛbaawie nii wɔsɛɛ. Because wɔnyɛmimɛi Gamɛi nɔ ni amɛfɛɛ amɛ mɔ kome sɔlemɔ, mɔ kome sɔlemɔbii lɛ, amɛkɛ nɛkɛ mligbalamɔ nɛɛ kɛ nɛkɛ hiɛshishwiemɔ nɛɛ miiba. Dani wɔnyɛmimɛi gbɔi lɛ ni bafutu wɔ, wɔkwɛ akɛ gbɔi bɛ. Shi kɛ eshɛ ko wɔbaawie akɛ gbɔi lɛ. Because ni wɔkɛ ablekwa bakuma wɔ pɛ ni amɛbakuma wɔ, wɔnyɛmimɛi ji wɔ. Shi amɛgbala ni amɛ, ni tsɔɔ akɛ bɛ mligbalamɔ yɛ. Wɔnyɛmimɛi gbɔi lɛ hu emɔ mli akɛ kɛ kusum yɛ ni eyɛ maŋ mli ni afee lɛ ebaaye nɔ. Shi wɔ biɛ kusum lɛ amɛyeee nɔ. Because amɛyɛ mɛi ni amɛkpasa. Hewɔ eha ni efee tamɔ bɛ nɔ ni wɔfeɔ shidɔmɔ bɛ. Shi mikɛɛ amɛ akɛ baashɛ afi ko yinɔ ni omɔ ni obaafee nakai nɔ ko lɛ, ebaafee naagba aha bo. Ejaakɛ bianɛ wɔmiitao ni wɔnyɛmimɛi Gamɛi ni ta la naa gbɛnaaji anɔ, amɛna amɛle akɛ shi Ga ni afeɔ, ni Ga kusum lɛ, wɔmiifee ni oblayei kɛ oblahii, aloo bii nɔ ni baaba, amɛna amɛle, ni amɛkɛkase nii. Kɛ wɔmiifee lɛ nɛkɛ jabejabe lɛ, bɛ bii nɔ ko ko ni baaba, amɛnyɛŋ ni amɛbaakase nii. Ni bianɛ po ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, wɔyinɔ nɛɛ po diɛŋtsɛ wɔtoiŋ egbo. Nikasemɔ bɛ, bulɛ bɛ, ale gbekɛ le onukpa, onukpa hu le gbekɛ nɛɛ. Kɛ enɛɛmɛi ba mli, wɔbaaŋmɛ shi ni abaakase, bɛ wɔsɛɛ shi yɛ kɛ wɔyinɔ efite. Anaaa nakai wɔtsɛmɛi kɛ wɔniimɛi ayinɔ anaaa dɔŋŋ. Wɔmiikpa fai akɛ wɔnyɛmimɛi osɔfoi kɛ wɔnyɛmimɛi Muslims lɛ, amɛkwɛ kɛ be lɛ shɛ akɛ nyɔŋ kome kɛ otsi enyɔ. Amɛkwɛ ni amɛye nɔ kɛkɛ, koni gbekɛbii hu kɛkase nii, kɛkɛ yinɔ ni baa, kɛkɛ amɛna nɔ ni yɔɔ Ga, kɛkɛ amɛ hu amɛkɛ amɛkɔŋ ewo mli. Because mi nɛkɛ, minii, ni ji Nii Apaku Lante, ni lɛ ŋmɛnɛ miyɔɔ esɛɛ nɛɛ, ekɛ mi je nɔ, ekɛ mi je shishi kɛjɛ CCS. Wɔ nɔ wɔ ni nyɛnaa mi yɛ kusum mli lɛ. Kɛshɛ he ko hu awo egbeyei wɔ miba sɛɛ. Shi minyɛmimɛi kɛ misista ni ji Lante Djan wɔyoo lɛ, amɛkɛɛ mi akɛ papa, ba shia ni obamɔ kusum lɛ mli, koni kusum lɛ aye emuu. Wɔ ŋmɛnɛ nyɛnaa mi yɛ mli lɛ. Wɔ mikuku wiemɔ ni yɔɔ nɔ nɛ.